itu Nabi Muhammad penghulu itu Aisyah perintah sudah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau kita kemana dia kita onyawa jatuh buahnya tuh sakit jangan disangkone ono ada korisan kodo hanya dosa sini itu hati Tuhan menggoda orang pada masa bodoh ini ahli ulama banyak kiamat jangan lagi tuh baca doa membantu kalaku manona bodoh anak baku manona doa taruhana kemudian sejo sifat kamu kadinyo Allah jo Muhammad di mana koinyo di mana banane otak peka todo awalnya pam di hati kita jalan sama kawat baiko ndak mungkin dia awak kemalawan buayo ndak mungkin tumpunya ada puraso dengan paiso ada puraso dengan maraso iba aku hana cincin dijari iba aku pulo dirinya api bagara cincin karena dijari iba aku ada sifat mani kau iyo mati sebelum mati satu kejalan dari lalu jalan kalau tidak kejalanani ay satu kamu kisah mudaki orang jalan orang kita turun kubara pulih supaya dapat dijual kami Allah dua dia sedang kursi di kapal jantung Muhammad berdiri di pangkal jantung samu dalam mati sampai itu diserang kiri sama pulau budaya berdiri bapak Muhammad zaman wali kokalah Muhammad di paparan tadi negari maka dari makan nasi aku mana Muhammad aku tua suci aku tua sama satagi masih sama bukan mana lagi sabuan lagi kasih nampandangan di zaman kini orang lomba-lomba menjalankan apa iba sekolah ada paud walau ketika dia SMP walau ke SMA dia ke pesantren walau ke madrasah diberi biaya bagi taruta sawah keladai pak kedua dia anak menjadi sarjana ada PKJ kedua SK itu harapan bunuh doa ya satana parangnya yang sekolah pagi sekolah patah sekolah di malam hari di rumah apa aja dunia dia tinggal disuruh sembahyang apa malebana disuruh puasa baru inyora alasan di rumah kabutuh doaya asal dapat keluar rumah tetapi kawan apa baraja mati satu IPA sakiro anak di domalan di dorang tio sabanta kapayo kumbuha karlawinda kapantai karolin katamanirwana narapaya cobarane jalan panjang karena mati ay mama ku kasih dengan asmara kalau itu anak masih sekolah kapatalitana alamai dibuayan muhino aja alamai dibekani SK kalua boni SK nyotanya tamuamo akini aku nakai desi aku nakai panja aku nakai kami dadu naga tanyo natinggal jagai jauh aja
Yo
Nasi wajud nomo namo nobody. Lagi tulani salah ganti nasaka. Guru iyo tamala sura. Oleh nana dona dengan kulima. Koya itu lima laila illallah. Sambam karena ima saleh. Isa Allah de kamina tola yo de jalan
banyo sesuai bagi patamina kana doi onan de mangato baik kopana langatuna odalam nanda watanyo koni nanyo lanigari makanan payo latigono odina uno nalahita panabakan yo latigono ida nanyo nan padosani iyo dia kataganyo ko inda iyo padolahi lake aton dewaiko ko inda iyo padojari lake cincina mempermato iyo kadoma onde opala kami pito dekara noti papa nayo lanuna ojo kana nandani kio ayam nayo mudo mata iyo moda kanuno emi nayo anan mudo iyo padunan malamananko ko ini kanine pangalaman baru iyo esaraku ko dahiyo nan menyo baru setapu iyo nan lapidano ko umwa iyo nan menyo baru sataun iyo nan nejakwando ko salana iyo adenyo kami iyo majawab adenyo tajo ominta yo pandalasan ondela de kama kito iyo adenyo dela hati kami yo matanimo iyo bagi tunane yo bana iyo imalana nedona ko ondela de bismillah Aku iyo nanda ulunyo aku banan si pada Tuhan darajali iyo nanda disano omintana iyo ekatangan kawake kamina de balu omanu yo panganian ono kamila betarimo sabalo kuliyo la jodagian one masona dahuluno ona samato matotana iyo nala dahuluno o ure sabado myo de nyore o amina dahuluno utula sabalo myo tula air yo dahuluno iyo ayana la kojale alana niyo la kojatu atakio kona la sipai Tuhan nantara joni ola disano ome mangio de joado olai puluna la disano natar jali ola di kuli sipai Tuhan sama tomato obala mola de no azim kawasan yo mana sambarono iyo nan kebesaran nakan iyo nan naratiyo otabingan iyo kola didagian osipai Tuhan nan disano obarna mola de no hakim aratino sambarano bobo ino sambarano de no daro iyo sambarano de no bobo iyo naladini buenanko osipai Tuhan yudisano oya itulah demoniun menghidupkan yo makanannya iyo nan pejawaban bila dan tanunan lakani osanakan iyo lagi tulah osama osipai Tuhan disano oya itu
yo kana moyo Kami tunan niyo nandeno bada kanan niyo eda uluyo. Oh sedangkan membaik nama Allah sifat Tuhan sama tomato Emi bayo wadana ko jali nande yo mama nande badayo. Alma kubana kuno deno Allah ado kuno yo rasabano dekara toga debadonga o sifat niyo na dengandu o mano na nandu o sifat jalal nala jo jamaya Kami tunan niyo nande alasan matu membagi ena ko jago. tapi kau ditantang kehadiran ayo Allah nama matanya mungkin di kono kami iyo mika mari bedo kau dikatakan deno Allah oleh nandini lagi sano atau kau dikatakan nama odini bumi hampar nangko sedangkan awak deno nangko nak patang peksa sana waktu sajo Iyo karano nandeno pamali putih sekali ya kalangko. adik ko batang peyo deno Allah iyo najo kana gani kiro kantu iyo na de bani yo nak panayo malas sama tomato Iyo iyalanala ko jale alalan niyo nala ko jayo. oh tapi ko sakana de bayangan pemulihan kami
Kesuri yola ini yola bulan di bawah lagi nino. Ina tinggal malam ini ganti pecan usah. Sobayo ya tio apa yo dengan jan baru suara nyoju. Ina niona lagi bulan nino panjaro yo jago matu. Atape yo bana di lalu malam yola kurang tua so kasero. Badan kini laku ai tinggi rasonyo pada kia hati di dalam coba ini mangana untuk opa sayang mau oma kamu ada tak dikira kuya mbak ada jauh ana ninda mana yonai jangan akan kue kota kini lama akan ke saban tangan di bawah pada pagi boleh barana adonan pada masekuno mudlah untuk adonan nambah aja tapi lakonya ada ada dua koro nasi kasia oleh magari kaduka ai baman wakati kodo dua surah kopao harasono itu indakala morai Itu yo mana doa koyo denangku
Kalau ni pandang tanah banyak jatuh abad
Aro ko bagati, jora